rupanya. Aku tidak perlu jauh-jauh mencari makan. Fred lalu bergegas terbang ke pohon kelengkeng tersebut. Enak kalau ada makanan dekat begini. Tidak perlu capek-capek terbang jauh. Oh, lihatlah. Fred memetik setangkai penuh. Tak kusangka bisa dapat segini banyaknya. Mari kita makan di dalam rumah. Nah, sebaiknya aku tumpuk di sebelah sini saja. Aku coba makan satu dulu rasanya manis. Kalau tidak salah, selain kelengkeng, ada juga buah ceri. Makan dulu. Habis itu baru cari buah ceri.